Okay, կարծեմ։ Պրոբլեմ։ Բարի լույս, աղջիկներ, ինչպե՞ս եք, լա՞ւ եք։ Բարի լույս։ Լավ, լավ։ Ուրեմն, այսօրվա նյութը ատիկա է, որ մեր առօրեան կրնայ երկու վիճակի բաժնուիլ։ Կամ powerful վիճակ, այսինքն մենք մեր power-ի մէջն ենք, կամ primal վիճակ, այսինքն մենք կ'ապրինք կոր ինչպէս որ կեանքը մեզի հոն կը տանի կոր, survival-ի։ Ըսինք որ հիմա կրնայ ըլլալ, քանի որ մենք պատերազմի մէջ ենք, կրնայ ըլլալ primal-ի մէջն ենք, այսինքն survival, ողջ մնալ, ինչ պէտք է ընեմ որ դիմանամ աս կեանքին մէջ։ Powerful-ը հակառակն է, որ ես եմ ստեղծագործողը իմ կեանքիս, ես եմ որոշողը իմ կեանքիս, ես, ամէն ինչ ձեռքս է։ Հիմա, ուրիշ բան մը ըսեմ ձեզի առաջ որ մոռնամ, իբր կին, կիները առանձնահատկութիւն մը ունին, որուն մասին մէկը չի խօսիր, որ նախ կիները աւելի կապուած են, ասենք թէ Creator-ին, Աստուծոյ, աւելի իրենք իրենց հոգեկան աշխարհին հետ կապ ունին, բայց ատոր համար աւելի, ասենք թէ, վհուկները կին կ'ըլլան, վհուկ ըսելովս գէշ իմաստով մի առնէք, okay, witch-երը, աւելի բժշկողները կին կ'ըլլան, դեղագործ, աս հին ձեւերով բժշկողները կին կ'ըլլան, կրնաք կոր հասկնալ ինչ կ'ըսեմ որ, չէ՞։ Ուրեմն կիները աւելի կապուած են Աստուծոյ, Creator-ին, աւելի ուժ ունին։ Ասիկա ժամանակին միտքէս անցած էր, բայց յետոյ մոռցայ։ Բայց այսօր բան մը տեսայ եւ մէկը գրեր էր, այսինքն, ետ նկատեցի, որ իրական է։ Կրցայ միտքս հասկցնել, այսինքն, կին եւ տղամարդ, կիները աւելի դիւրին կրնան բուժող ըլլալ, Աստուծոյ հետ կապ ունենալ, creator ըլլան, այսինքն, իրենց մտային աշխարհին հետ կապ ունենալ, հոգեկան աշխարհին հետ ունենալ, քան թէ տղամարդիկը։ Բայց քանի որ մէկը չի խօսիր ասոր մասին, մէկը, ինչպէս կ'ըսենք խօսակցական լեզուով, credit չի տար մեզի, մենք ատիկա կը մոռնանք եւ վրան ալ աշխարհը ատոր հակառակը ըրած է։ Ի՞նչ կ'ըսեն, կ'ըսեն՝ նայեցէք, միշտ ամենալաւ տեղ հասնողները տղամարդ են։ Չէ՞, անոնք չեն ըսեր, ամենալաւ խոհարարները տղամարդ են, ամենալաւ make-up artist-ները տղամարդ են, ամենալաւ ամէն ինչը տղամարդ է կ'ըսեն։ Եանի կիներ խալաս, դուք, մէկ կողմ կեցէք։ Այո, ձեր կարողութիւնը սահմանափակ է, մէկ կողմ կեցէք։ Եւ մենք ատի կը հաւատանք, կ'ընդունինք, քանի որ մեզի ըսողները նախ տղամարդիկ կ'ըլլան, եւ հա, կ'ըսես ճիշդ է, իրական ալ ամենալաւ տեղ հասնողները տղամարդ են, բայց կրնայ ըլլալ այդ ամէնը շինծու է, մասնաւոր է, որ իսկապէս կիներուն այդ գաղափարը տան, որ իրենք պակասաւոր են։ Արդէն նայեցէք պատմութիւնը ինչպէս շինած են, այդ գաղափարը տալու համար, որ Ադամին, ինչ են, կողէն շինուած են, եւ, եանի, Ադամին զբաղցնելու համար շինուած են, չէ՞, անանկ բաներ հա կ'ըսեն, որ Ադամը կը ձանձրանար եւ Առանձին, այո։ Այո, աղուոր է ատիկա։ Ինչ աղուոր fabricated է, դե, նայեցէք, քան թէ հակառակը ըսուի, որ Աստուած, ըսենք թէ կիներուն աւելի մեծ պաշտօն տուաւ, ստեղծագործութեան պաշտօնը տուաւ, եւ իրենք աւելի բարձր են տղամարդէն, տղամարդն է, որ, ըսենք, չըսեմ, որ երկրորդական է, գոնէ հաւասար բառը թող գործածեն, okay, անանկ չեն ըրած, աւելի պակաս ըրած են, որ կիները ինքզինքնին բան մը չկարծեն եւ տեղ մը չհասնին իրենց կեանքին։ Ինչ են, հիմա մենք անոնք ամէնը անցանք եւ իրականութեան մէջ մէկու մըն ալ պէտք չունենք, որ մեզի յիշեցնեն։ Արդէն ամէն մարդ գիտէ, որ կիները ինչ որ միտքերնին դնեն կը հասնին, ինչ որ ուզեն կ'ընեն, փաստ որ փաստուած է, կիները ինը անգամ աւելի ցաւը կրնան հանդուրժել, քան տղամարդիկը։ Ուրիշ փաստ, որ կիները առտուընէ իրիկուն կ'աշխատին, ըլլայ տունէն դուրս, ըլլայ տունէն ներս, եւ առանց տրտնջալու, առանց աւելորդ յոգնելու, կ'ընեն իրենց գործերը։ Տղամարդիկը մէկ հատ գործի կու գան կ'երթան, ես յոգնած եմ, յալլա, չէ՞, ճաշը պէտք է պատրաստ ըլլայ, տունը մաքուր պէտք է ըլլայ։ Նոյնիսկ եթէ կինը եւ տղամարդը կ'աշխատին, կինը պատասխանատու է ճաշին մաքրութեան։ Անշուշտ հիմա դուրսի երկիրները քիչ մը տարբեր է հարցը, հոսա կը փոխուի, որ ըսենք, բայց ատ է գաղափարը։ Ուրեմն, աս ամէնը պատմեցինք, որ ըսենք, որ powerful state-ը կայ եւ primal state-ը կայ։ Ուրեմն ամէն վայրկեան դուք ձեզի դիտեցէք, դուք որ մէկ state-ին մէջն էք։ Եւ պիտի տեսնէք, որ 99 առ 100 մենք primal state-ին մէջն ենք, այսինքն միշտ աս վերապրելու վիճակին մէջն է, ամա ասա ընեմ, պակաս թող չըլլայ, ասա ընեմ, գիտցեր սխալ թող չըլլայ, բայց բնաւ մենք ստեղծագործական, այդ մենք մեր որոշումներուն տէրը վիճակին մէջը չենք։ Okay, մէկ, մեզի անանկ համոզած են, երկու, մենք մեզի չենք հաւատար որ։ Okay, մեզի անանկ համոզած են, առաջին կէտիս մասին է խօսքը, որ կիներուն նուազ արժէք տրուած է։ Չեն ըսած, որ դուք կարող էք ամէն ինչի։ Նոյնիսկ կ'ըսեն, որ նուազ խելացի են, չէ՞, կիներուն խելքը պզտիկ է կ'ըսեն։ Եւ օր մը Facebook-ին վրայ տեսայ 15 հատիկ կէտի չափ, որ ինչպէս կիները աւելի ետ են տղամարդոցմէ, օրինակ, հիմա մէկ հատը ըսեմ, պիտի հասկնաք ինչի մասին է։ Ես ալ մէկ հատ վրան աւելցուցի Լիբանանի մէջ, կ'ըսեն, որ կիները օթօ քշել չեն գիտեր, չէ՞։ Հազիւ կին ըլլաս կը սկսին քեզի հայհոյելու արդէն, նոյնիսկ որ իրենք են, որ օթօ քշել չեն գիտեր։ Ասանկ 15 հատ կէտի չափ, որ ամէն աշխարհի վրայ գրուած է, որ ինչպէս կիները անանկ կը կարծուի, որ աւելի նուազ են։ Ձի քշելու մէջ լաւ չեն, զէնք կրակելու մէջ լաւ չեն։ Ասանկ բաներ էին, ես ալ մէկ հատ աւելցուցի Լիբանան օթօ քշելը։ Ի՞նչ են։ Ուրեմն, այլեւս մենք փորձենք, երբ որ արթնանանք, այսինքն consciousness զգանք, որ մենք մեր powerful վիճակին մէջ ըլլանք, ոչ primal վիճակին մէջ ըլլանք։ Այսինքն յանձնուած վիճակին մէջ չըլլանք, ստեղծագործ վիճակին մէջ ըլլալ։ Ըսենք, որ, օրինակ, Նայիրի, քիչ առաջ որ կը խօսէինք, որ դուն տեղ մը պիտի արձանագրուիս, երբ որ ատի արձանագրուիս դուն, պիտի ըլլայ, որ դուն քու powerful վիճակիդ մէջն ես։ Դուն քու կամքովդ հոն արձանագրուեցար եւ կամքովդ պիտի ընես հոն ինչ որ պիտի ընես։ Կրցա՞ր հասկցնել, եւ ոչ թէ կեանքը քեզի հոն նետեց։ Ուրեմն առաջին կէտը այսօրուայ powerful state-ին մէջ ըլլանք։ Երկրորդ կէտը շատ-շատ կարեւոր է։ Ինչ է որ մենք երբ որ նպատակ մը ունենք, ամէն գնով կը ջանանք հոն հասնիլ եւ ատոր համար չենք հասնիր։ Ինչպէս օրինակ կրնամ տալ։ Օրինակ, եթէ կ'ուզեմ, ըսէ։ Նպատակ անգլերէնով ի՞նչ կ'ըսենք։ Aim։ Aim։ Կամ purpose։ Ասենք թէ ես տունս կ'ուզեմ որ կոկիկ պահել։ Պարապ նպատակով կ'ըսեմ որ, կսկսեմ որ, որ հասկնաք։ Եթէ օրական ես 18 ժամ տունս կը դառնամ, կը դառնամ, կը դառնամ, կը դառնամ, որ կոկիկ ծնեմ, հետո կը տեսնեմ, որ ասինչ բանը տեղ մը խանգարուեր է եւ ջիղերս կը խանգարուի, ինչ գիտնամ ինչ։ Ուրեմն ես ամբողջ ուժերովս կը ջանամ, որ ատոր ետեւէն եւ կը ձախողիմ, որովհետեւ տեղ մը կայ, որ նպատակիս չեմ հասնիր որ։ Բայց ըսենք թէ ես առտու տունս կոկեցի, հետո այլեւս I let it go, անգլերէն բառը let go է, ձգէ, հանգիստ ձգէ, ինքնաբերաբար կը տեսնեմ, որ wow, տունս կոկիկ է, նոյնիսկ եթէ բան մը կայ, որ տեղէն շարժած է, բայց այլեւս հոգս չէ, որովհետեւ ես ընդհանուր գաղափարին կը նայիմ, որ այո, համոզուած եմ, գիտեմ, ինքնաբերաբար տունս աւելի կոկիկ պիտի թուի ուրիշներուն։ Կրցա՞ր հասկցնել, ուրեմն let go երկրորդ կէտն է այսօրուայ։ Դուն երբ որ նպատակ մը ունիս, ատոր համար կը ջանաս, կ'աշխատիս, հետո կը ձգես, որ բնութիւնը իր գործը ընէ եւ իր, ինչ գիտնամ, աստուածային գործը ընէ եւ յաջողցնէ այդ նպատակդ։ Եւ ոչ թէ դուն խելքդ հետը պիտի դնես եւ պիտի ընես։ Ասոր ուրիշ օրինակ մը կրնամ տալ։ Եթէ տղայ մը աղջկայ մը կը հաւնի որ, որչափ ետեւէն վազէ, ետեւէն իյնայ, ետեւէն իյնայ, աղջիկը պիտի ձգէ, իրմէ պիտի հեռանայ, չէ՞, գիտէք ասիկա, մէկը ձեր ետեւէն 1000 անգամ լուր ղրկէ նը, պիտի բան մը զգաք եւ պիտի փախչիք անկէ։ Բայց եթէ ըսենք թէ մէկ անգամ ձեզի, չգիտնամ, մեսաժ ղրկեց, յետոյ ձգեց գնաց, դուք կը սկսիք մտածել այդ անձին մասին եւ կը մտածէք ինչպէս քովը պիտի երթաք։ Ուրեմն այսօրուայ համար մեր նիւթը վերջացաւ, յաջորդին աստեղէն կը շարունակենք։ Okay։ Ցտեսութիւն։